Espero que sí. Ah. Espero que sí. Que sí, que llegue. Que no, que sí tenga pensado. Es que mañana me tengo que mudar. ¿Por qué pues? No, creo que me vamos a mudar mañana. Ah, sí, verdad. Para sacar todas las cosas de la zona de ahí para luego Mierda, ya no hay meter nada todo. ahí. No, ahora hay que meter todo el Ramoncito. Eso se va a convertir en un dormitorio. Yo no tengo nada ahí. Sí, Nada. sí hay. Unas, Recuerdos. unas cuantas cositas. Ah, pues son cosas de oficina también. Pero el mío ya está. Clip, clip, cosas para. Está metido en la cocina y yo ni tengo tiempo para terminarlo. Yo no sé tiempo. Pero tú tienes, tú tienes tus placas nuevas del carro. Yo sí, yo sí tengo placa. Pertenecen a Samir es otra cosa, pero Pero ¿por qué tú no puedes? pero tengo Railways. Osmari tiene la semana que viene el examen y si lo... Práctico. Sí, práctico. Entonces ella misma ¿A no qué puede día? sacar. El 15. Ah, en 2 semanas. Sí, pero mañana va a agarrar lección. El carro está a nombre de Samir. Sí. O sea que si yo mato a alguien, Mira, mira, si yo mato a alguien es Samir el culpable. El mío va a estar mi nombre, si Dios Mira, quiere. él va a vender el carcacho así que él tiene y va a Ese carro ya no vale ni reclamar tu mil. carro. Yo lo he visto. No tiene vidrio, no tiene vidrios, no tiene Samir está vidrios. Mira, mal. mi ex carro, yo lo vi, vi latinas en el carro. Sí, lo arreglaron Está pidiendo bonito. 2500. Estoy que lo compro. Te lo pensé. Pero muy bajito. Muy bajito para mí. Pero es un buen carro. Sí. Ahora que Yo sé que cambiamos ese carro las está virgen. cosas, No, este sí. carro está virgen. De motor está virgen. Pero Y si muy el bajito. señor nunca lo hubiera tocado, estaría mejor. Por eso no les dejo tocar eso. Y el marocano vendió su carro con la mamá de la mujer. ¿Sí? Sí, la mamá de la mujer tiene el Infiniti ahora. Entonces él no tiene carro. Entonces cuando yo lo supe, él una... Ah, el marocano. Sí, entonces ahora que regresamos. La señora Bart. Ok. Eso me esa juice. ¿Dónde está? Pero en serio está mal, Samir. Él está mal. Dice que no, él está diciendo que, No, que está, está mal. está pelando bola, como decimos nosotros. Yo lo vi sin el carro suyo, Sí. andando por Pero ahí. ¿cómo uno, cómo, ah, cómo uno lo puede ayudar? No, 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 no. No, no. Ni la familia lo puede ayudar. Ni la familia, porque Farid me dijo a mí que es que no se puede ayudar porque él le fue a pedir plata y le dijo, ¿qué necesitas? O sea, si yo necesito, yo te lo voy y te lo compro. Paga el carro, yo te lo pago. O sea, paga el, pero no te voy a dar plata. Lo que necesites para pagarlo, yo te lo puedo pagar. ¿Por qué hace tonterías con el dinero? Entonces dijo, no, pero es que tú crees que yo no sé administrar mi dinero. Y le dije, es que no es tu dinero, es el dinero que yo estoy pagando, tus cosas, o sea, es mi dinero. Si fuera tu dinero, tú pudieras hacer contigo tu dinero, pero no es tu dinero. Gracias a Dios que no salimos de debate. Pero mira, el chamo de guerra no tiene, dice que no tiene cuentas en ningún banco. Eso no puede ser. No tiene cuenta y no está inscrito. Aquí, yo le dije, tienes que inscribirte aquí, te vas a meter en un peo. No, que holandés, holandés yo soy, sí, tú eres holandés, pero a los 6 meses, si tú vas a salir curazao y no tienes ningún trabajo aquí, te van a meter una multa. Te van a meter un... Tú tienes que tener trabajo. El señor está en que, sí, no, que sí lo va a conservar. 3 meses. 3 meses para ver cómo funciona con la muchacha. ¿Se lo dijo? No, no se lo dijo a él, me lo dijo a mí. ¿Pero ustedes ya hablaron con él? No, no hemos hablado con él, pero necesitamos hablar con él, sí. Sí, hasta hoy fue que yo vi al señor. Sí, tienen que plantearle la cuestión porque al final no lo van a tomar, si no ya hubiera estado. No lo van a tomar. Yo no sé por qué, quizá porque lo veo flaquito, extraño, no sé, pero Yo creo que no tiene mucho estudio. También. Mira, el coño madre, no sé si tú o quién o quién, y manda la cuestión, traducir, traducir. Pero trata de hacerlo tú mismo y yo lo corrijo. Sí. Yo hago la corrección. Pero su nivel de holandés, bueno, yo no entiendo todavía su cómo, Y el papiamento también, sí. Noche. Hey, hermano, me siento en una alcaldía chavista mirándote así. Todo rojo. No, pero ya Deisha poco a poco tiene que. Pasa que Deisha habla mucho y. Ay, muchacho, cállate. Entonces yo le dije, no, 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 mira, a mí no me gusta la gente que habla mucho, de verdad. Me gusta la gente que hace. Y después, si tú quieres, nos vamos, nos tomamos un trago y hablamos bastante. Pero en el trabajo vamos a hacer. Arnold Gompers. Hermano del alma Arnold. Bonzo, e cosnan, bombo, e cosnan ainda ta llenan dilanti coco. Mayan, mayan mi por, mi por, ahora que mi tiene unos códigos ver y si vos buscas mi mitad va y busca cosnan igual. Si no está perde, este el H A, Ramón está wow, mayan maíta. Mayan maíta por mi por nuevo. Nuevo, sí. Ok, bom, me te llama vos. Bom, claro. Tenemos que comprar un camión ya. Yo lo dije. Hay que comprar una camioneta. No, que una camioneta. Hay que comprar una camioneta. Nosotros somos un canal de televisión y necesitamos cargar peroles. Ah, aparte de eso, el señor lo quiere usar para el también. No ese carro chiquito, no, que la gasolina. Ahora tengo que andar jalando. Pero o si no, este carro debería meter una cosa arriba para poder cargar eso. No, pero esas cosas no las cargas, son muy pesadas. ¿Eh? Holandeses son fastidiosísimos. ¿Cuál? Ah, todo. En el festival, Eric esto, Eric lo otro, Eric esto, Eric lo otro. Yo. Eric la imagen, ahí está, se está viendo. Okay. Eric los comerciales, ahí está. Ya hizo buen trabajo con el programa para... Sí. Ella no se quita el sombrero para ustedes. Lo hace bien. Ah, todavía no está aquí, pero va bien. El tomo de la esquina que lo tomó. En el setting ahí afuera, pues estupendo. Ella me dijo que cargaba la cámara. Ella estuvo las noches allá grabando para ver. Pero la cámara no es pesado. No. Pesados son los bolsos que Yasmin tiene. Ahora sí creo que ella tiene una nevera. La nevera no. Lavadora. Lavadora. Por supuesto. Por eso yo le dije al señor, ella, eso, ella puede pagar todos esos trabajadores. Ah, Esmeralda. Son las 46. La noticia comienza a las 7. Déjeme preguntar si la noticia va a comenzar a las 7. Si la debería. Entonces lo que puedo hacer es poner a alguien aquí en la entrada y hacemos cuatro. No, vos quieres que noticia está comenzando ahora. Ajá, la gente de gobierno está pidiendo un presupuesto para 3 cosas. Usted me lo envió, ¿verdad? Día, ¿no? O ahora, otra vez. O hoy, ayer, una cosa de 3, una conferencia de 3 días. No tengo cosa de 3 días que no quiere para no estar la gente de ahí de 8 horas, 5 horas de la tarde y banda de 6, así cosas para su Facebook. Tú mismo haces la cuestión y yo lo Sí, pero mi tipo está bon. bon, o sea, mi tin, loke mi a lesa mi no ta bon duidelijk, o sea, kla kiko nan ke. A ver, sienta con el Señor y lo ves. Él también sabe, entonces, porque despues ami por bin ke prijs, pasobra dor ku mi ta un tiki mas familiarisá. Sí, pero si ta un kos karo, mi ta kere ku ta un kos hopi karo, pasobra ta henter dia ta. Bueno, llegó Deisha, llegó Deisha y ya saludó a Alvin, entonces lo conoce. Entonces podemos ir en vivo ya con ella antes, aquí. ¿Qué dijo Jenny? Buenas noches, Mike. Me dijo bloque 1 está claro, bloque 2 está acabando, Dios dos ¿Pero de la señal no? Sí. Ok, mi tin ku tuma un desishon awor aki. Mi tin ku tuma un desishon awor aki. Pasobra Noticia ta kuminsá na ora? Na, Ok. noticia ta kuminsá na ora i si nos ta bai live, no tin ku bai live awor. Vamos live es ya. Gosta bon. Awor Ahí así. mismo, aquí mismo. Aquí mismo. Con eso de fondo, quitamos los vasos, ponemos ya. a Alvin y hacemos el vivo ahí. Dame tu bolso. Yo tengo tu bolso. Me botas. O por dice Alvin o señor, le dice usted a Alvin para que venga. Sí. Comida, comida Jenny. Jenny. Prevenida. No, 5, 6, 7. No pasa de 10, sí. No, pero para mí Leipzig, vamos a bailar. 2 minutos. Sí, nos ta keda na Obersi Group and Company. Nan ta hasi 35 aña di existencia den Caribe. Junto cu mi? Sí. Pa bien. Tranqui. Bo ta mira bo bon desde di pantalla. ¿Hablé? Bo ta mira bo bon den pantalla, sí. Ok, sí, sí. Alvin, nos ta habri e transiccion cu un entrevista cu bo e ora Sí. ey. Ok. 35 of 30? 35. Ta grandi ya nan ta. 5 aña, bera, bo tin razon. Pero mi a double check, no? Ya? Ok. Pueblo. Mi tin ku introdusí bo sí, anto laga, sí, laga e para mei. Laga, aha, mei mei. Ok. El pelo está bien. Ah? Yo voy acá. Anto Alvin, Alvin a kuminsá e taki un tiki mas chikitu, Mas chikitu, sí, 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 sí. Sí. Joan mi ta tiene. Sí, no? Ken a bini, ken a bini Sint Maarten. Mira, mi ta bisa ku pa join team di DCTV tur eseinan. Ok, ok. Hey pueblo. Ey, yo camino y voy hacia ahí después de introducir. ¿Ok? Ok. Cambie con ella. Sí, para allá va. Sí, porque yo voy a salir de allá. Ok. Deisha, para otro manda, otro manda. Nos tin, nos tin e cheque tambe, verdad? Sí, sí, etcétera, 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 etcétera. Alvin, ki number tin aki nan? Ki number? Shete dos. You sure? Okay. Shete dos D. D of B? D, D. D. Un felis anochi televidente, bon bini awe nochi nos ta directamente for di Caya Grandi 72 B y bo mes por mira den fondo nos ta for di e edificio di Obersi Group aki na Kralendijk, Boneiru. Un biaha mas bon nochi y nos ta aki pa e simple motibo bo mes a mira cu Obersi Group ta cumpli 35 aña di existencia aki na Boneiru. Awe nochi nos tin mas sorpresa pa bo, pasobra nos ta bay introduci tambe un miembro nobo di e famia di Dutch Caribbean TV cu a join nos pa cu nos noticianan y mas programanan cu nos lo tini. Y nos ta cana ban seca nos anfitrion awe nochi. Bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Danki Esmeralda pa a bini. Ta aprecia masha tanto mes bo stan presencia. Un placer. Y televidente, manera mi a bisa mi ta introduci Deisha Mensha, kende ta bay tuma over festi awor aki y ta sigui cu Alvin awe nochi. Danki Esmeralda, danki televidentenan, un placer di ta hunto cu bosonan den un ambiente di fiesta pasobra Obersi Group Companies a cumpli 35 aña. Señor Alvin Obersi, mi ta kere cu bo ta refleha awe nochi cu hopi sintimento. Con bo ta sinti bo? Completo y total. Mi ta ke konta nos en breve kon bo a kuminsá 35 aña pasá i kon bo a yega na e idea pa habri un kompania aki na Boneiru. Bon, 35 aña pasá mi tabata tin 21 aña. Mi a kumpli 21 aña den aprel, anto den augustus mi a kaba studia na Merka, computer engineering, anto bayendo tur mi summer schoolnan pa mi por a kaba mas trempan, anto pa mi por a bin Boneiru. Tempe mi ta ta. Hopi enamorá ku mi frei, kual m'a kasa despues kuné, anto ya, kosnan tin bia ta bai tiki ferfelu, pero ya, nos ta, nos ta bon ku otro, esei ta importante. Anto mi a kuminsá e tempu ei no ta tin computer, ma aunke mi studia computer engineering, e mainframe ta tin ku e kosnan ei. Anto m'a kuminsá ku drecha radio ku televishon, antena, etcetera. Anto ta tin e oportunidat. Ta tin Radio Holland tabata ta a bende diferente radio komunikatie kinan na Boneiru. Anto no ta tin hende pa drecha. Anto einanan Austin Olivier, ke en paz descansa, tabata hefe di guardia. Di bisa mi homber di kon bo ta persue kos. Siguiente dia mes mi ta ta riba mi tata su barko pa bai Kòrsou pa mi papia ku direkteur di Radio Holland kual mi a end up ser un deal. Despues di nan mi a dal bai ku nan den ku nan ta bisa despues di un par un par di luna mas esei a bai hopi successful pasobra ta tin hopi radio tin e tempo ei tur hende tabata gana ku radio komunikatie. Ke men bo ta imaginá bo manera nan ta kanando ku selular awoki, naturalmente ménos hende, pero tabata kana ku radiokomunikatie. Pero señor Robert si bo a mira fe den kuminsamentu bo a bira un potensial den Boneiru. Den 35 aña kon bo kompania a krese i ekspandé? Sí, klaro. No, wak, den 35 aña ya bo ta inovativo, paso saliendo for di Boneiru nos a hasi hopi kos. Hopi grandi den Antillas y Caribe y Latinoamerica. Por ehempel, nos a bira pionero di celular aki na Boneiru hunto cu Telbo cu Ctel. Mi licencia wordo usa e tempo ya pa por a introduci e cos. Ta pesey mi ta ta e oficina bo ta tin cu bin registra bo bo telefon. Nos a bira prome hunto cu cu Zenitel, nos a bira prome cu den Caribe y Latinoamerica cu a haci Un trunking system. Nos a bira e promé ku a hasi DVB-T system. Nos tin asina tantu DocuShare, por ehèmpel, document management, for di aña 97 mi tabata ta tras di gobièrnunan, tras di diferente kompania pa por a hasi nan dokumentonan digital. Awendia nos tin un aun mas mihó. Ke meni nos tin hopi kos ku nos a hasi ku nos a bira pionero den dje. Nos nos a bira asta inventor. So nos ta crea tambe un container cu ta special pa orkan, temporada di orkan, un container cu es solar na riba dje y tambe cu bo ta saca bo cos ora bini e e e orkan, bo ta cue hinca tu cos bek aden, e ta sobresali riba e orkan, despues bo ta hinca tu cos tur hende den coriente pasobra di experiencianan cu bo a pasa den orkan, anto con no tin fuel e momento y no tin nada, pero si bo tin solo y si bo tin biento. Ke meni tin hopi cos cu nos a haci. Ku i entre otro Obersi Group a habri e ta China mes tambe. Te men tin tin hopi kos ku nos a hasi ku mi ta hopi orguyoso di dje. Naturalmente no ta tur kos ku bo a hasi ta resultá bon, pasobra mi ta kere den fayo, mi ta kere e timing kisas ta ta robes, e timing ta tal, pero te ku awor aki nos kompania ta un kompania hopi solido i hopi potensia ku hopi bon, hopi bon, pero hopi bon kolegas, hopi bon mes, ke men ta nan ta esnan ku a karga e kompania i sabi di tene e kompania i mantené e kompania. Ken tur bo ke gradisí awe nochi? Bon, tur mi, tur mi koleganan, tur mi koleganan i tur e mi klientenan. Cu a kere den nos y ta keriendo den nos, pasobra ke cu ta bay nos tin un compania lider di e den Boneiru den ora yega na cu nan ta bisa nos nos field, nos ramo cu nos ta den. Anto ya, y tambe na Sint Maarten tambe, na e otro islanan tambe, nos ta lider, market leaders, unda cu nos ta. Awor Boneiru ta creciendo. Kiko ta bo vision pa Boneiru? Unda bo ke mira Boneiru bai i unda bo ke mira Obersi Group sigui krese? Bon, Obersi Group lo sigui krese den document management, e lo sigui krese den workflow, kosnan asina ei, i tambe den mashinnan di Xerox. Nos a forma un bon partnership ku Xerox. E partnership ku nos tin ta inkreibel. Nan t'ei pa nos all the way i nos tambe pa nan. E ta bini ta. Dos dos banda no. Y nos a caba di firma un acuerdo cu Avigilon pa nos ta un master distributor, bo por bisa di Avigilon, un partner caminda cu nos ta bay no solamente cu e mercado djakinanan, pero tambe Avigilon ta un sistema sofistica di Motorola cu ta cu Motorola ta doño anto cu ta camera, camera system cu ta increibel. Anto nos tine pa aki, Latinoamerica, algun parti den Latinoamerica, ke men nos ta bai djakiná nos ta ban drenta Latinoamerica tambe i Caribe, mas lugar den Caribe. Boneiru lo krese hunto ku bosonan. Klaro, klaro, kinan lo ta nos head office, kinan lo ta kaminda nos ta nos ta ku nan ta bisa karga e peso di nos head office, anto dor di e E forma di fiskal di Boneiru, danki na Belastingkantoor, ku nos tin un sistema masha bon mes, hopi hopi atraktivo, ku bo no tin mester di tin offshore mas, etsetera, pero si si bo usa bo mente bon, anto bo bo eksplorá djakinan bai pafó. Mi ta kere bo ta bo por hasi masha masha great cos mes. Nos no tin winstbelasting. Tremendo. Señor Alvin Obersi, nos ke felicita bo un biaha mas y mas 35 aña cu lo bo tei pa mira bo legacia crece y bay dilanti. Mi ta aprecia masha tanto mes. Na bo ordu. Di parti di Dutch Caribbean TV nos ta cana un ran un rato asina ki cuminda un par di hende y asina nos ta. kompartí ku Obersi Group e tremendo anochi i e tremendo logro aki. Ah, nos ta bai, nos ta bai studio e ora ei? Bosan por tira un bista tambe paden, bosan dal un kos. Bon, mi ta laga Tirsha duna bosan un rondleiding un tiki, bosan Sí, algu. ta bon. Bon? No ta problema. Sí.